Hak pertama adalah kebebasan beragama. Hak kedua adalah hak tanah. Dan hak ketiga adalah kebebasan untuk mengamalkan budaya adat. Batu Sumpah Keningau ialah monumen penting Malaysia yang terletak di Keningau, Sabah. Ia dibina bagi memperingati tempoh bila mana jajahan mahkota British di Borneo Utara bergabung bersama Sarawak dan negeri-negeri di Persekutuan Tanah Melayu lain bagi bentuk Malaysia. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Selamat datang, selamat bergabung lagi bersama saya BDT dari Borneo, Sabah, akan menemani kawan-kawan dalam episode hari ini. Selamat datang ke BDT Crew, dan buat kawan-kawan yang belum bergabung, silakan bergabung. Jangan lupa klik like, komen, dan share, sebab di video ini ataupun di channel ini akan menyediakan banyak fakta-fakta menarik seputar Sabah Sarawak dan sejarah fakta yang sangat menarik untuk kamu semua. Cawan air mata tak jadi timbangan, kalau niat hanya jalan singkat. Apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Nah, moga semua dalam keadaan yang sehat-sehat. Hari ini guys, saya mau bahas satu sejarah Sabah lagi guys, dimana mungkin ada yang pernah dengar, mungkin ada yang tidak pernah dengar guys. Pernahkah kamu dengar tentang Batu Sumpah di Keningau guys? Banyak masyarakat Sabah yang bilang jangan sesekali berani mencabar batu sumpah yang ada di Keningau ini guys. Batu sumpah ini bukan satu batu yang biasa guys, tapi satu simbol di mana perjanjian di antara Sabah dan Malaysia dilakukan pada zaman dahulu guys, oke? Jadi, apa sebenarnya tentang batu sumpah ini yang menarik? Kita akan sama-sama gali di dalam video kali ini nih. Banyak yang tidak tahu betapa luar biasanya batu sumpah ini guys, dan kalau menurut pendapat kawan-kawan semua, apakah batu sumpah ini sudah dilanggar sumpahan ataupun janji-janji yang dilakukan ke atas batu sumpah ini? Oke, buat semua yang belum tahu, batu sumpah ini didirikan pada tahun 1964 guys. Ia didirikan oleh pemimpin masyarakat pedalaman Sabah pada ketika itu guys, dan itu adalah sebagai satu simbol jaminan hak kepada masyarakat asal di negeri Sabah. Dan batu sumpah ini sebenarnya adalah jaminan hak Sabah di dalam Malaysia selepas perjanjian 1963. Dalam arti kata lain, selepas pembentukan Malaysia pada 1963 guys. Pada ketika itu ramai penduduk pedalaman masyarakat Sabah yang sangat risau dengan hak beragama, hak adat istiadat, dan juga tanah mereka guys. Mereka risau tanah mereka akan dirampas. Oleh itulah kenapa batu sumpah ini didirikan. Dan untuk kawan-kawan yang belum tahu, 3 janji di dalam batu sumpah ini yang termaktub di dalam batu sumpah ini guys lah. Di antaranya adalah pertama, kebebasan beragama. Sabah dijamin tiada agama resmi untuk masyarakat Sabah. Maknanya di sini masyarakat Sabah itu bebas memilih agama guys. Tiada paksaan dan masing-masing bebas untuk memilih agama masing-masing. Yang kedua, tanah adat dilindungi guys. Masyarakat Sabah menganggap tanah itu sangat berarti untuk mereka dan merasakan perjanjian ini harus termaktub di dalam batu sumpah ini supaya tanah-tanah masyarakat Sabah tidak dirampas sesuka hati pada ketika itu. Jadi oleh itulah perjanjian kedua yang termaktub di dalam batu sumpah itu adalah tanah-tanah adat harus dilindungi dan tidak boleh diberikan kepada sesiapapun sesuka hati. Dan yang ketiga guys, adat istiadat harus dihormati. Bak kata pepatah, biar mati anak jangan mati adat. Budaya tempatan harus dihormati dan harus difahami, bukan dihapuskan, bukan diubah, tetapi harus terus dipelihara. Jadi persoalan dia di sini guys, apakah di antara ketiga-tiga perjanjian ini, adakah janji-janji ini masih terjaga guys? Apa pendapat masyarakat Sabah yang sedang menonton? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Kenapa batu sumpah ini dianggap begitu keramat dan begitu istimewa? Ramai rakyat Sabah, masyarakat Sabah yang menganggap batu sumpah ini bukan sekadar satu batu monumen untuk memperingati perjanjian pada 1963 tersebut. Menurut cerita orang-orang lama guys, andai kata perjanjian ini dilanggar, sesuatu yang buruk akan terjadi ke atas negeri Sabah. Sebab pada zaman dulu, pada ketika saat perjanjian ini dilakukan, seekor ayam
macam hitam dikorbankan untuk upacara ritual yang dijalankan pada ketika itu guys. Dan ini tanda bukan ritual biasa gitu, tapi sesuatu yang begitu orang bilang sacred lah, sacred untuk masyarakat pada ketika itu. Oleh itu sebab sampai hari ini ramai yang tidak berani mempermain-mainkan batu sumpah di daerah Keningau ini. Terdapat satu kontroversi yang pernah terjadi pada tahun 2010 guys, di mana batu sumpah ini pernah diubah tanpa persetujuan masyarakat setempat dan tanpa pengetahuan ramai. Tulisan dia diganti dan akibat dia ramai masyarakat yang mengamuk pada ketika itu. Ramai yang tidak setuju dengan tindakan ini. Akhirnya pihak kerajaan Sabah terpaksa memulihkan semula tulisan di atas batu sumpah tersebut. Dan ini peristiwa ini memperkuatkan lagi kepercayaan bahwa batu sumpah ini memegang sesuatu janji ataupun sumpah yang begitu kuat dan satu simbol untuk rakyat Sabah supaya tidak dipijak-pijak gitu, dan ini sangat-sangat berarti untuk masyarakat di negeri Sabah. Kenapa masyarakat ataupun generasi muda harus tahu tentang batu sejarah ini guys, ataupun batu sumpah ini? Ramai generasi muda yang sudah semakin lupa, semakin alpa dengan kewujudan batu sumpah ini, monumen batu sumpah ini, dan perjanjian yang pernah dilakukan oleh Malaysia ke atas Sabah pada 1963. Ramai yang lupa. Saya yakin ramai yang sudah mulai peduli tidak peduli. Jadi dengan konten seperti ini mudah-mudahan dapat mengedukasi ramai orang. Tidak kiralah kalian tahu atau tidak, moga-moga info ini dapat sampai kepada kawan-kawan semua, dan kawan-kawan semua dapat menyebarkan info yang bagus ini supaya masyarakat generasi yang akan datang lebih mengetahui asal-usul sejarah kita di Sabah ini. Sebab kalau bukan kita yang mula, siapa lagi guys kan? Jadi saya rasa itulah kenapa generasi muda harus tahu sejarah ini supaya kita tidak mudah lupa dan tidak mudah dipijak-pijak gitu. Jadi pendapat kawan-kawan semua, apa pendapat kawan-kawan tentang batu sumpah ini? Apakah menurut kawan-kawan perjanjian di atas batu sumpah ini sudah dilanggar ataupun sudah dilupakan ataupun sudah tidak relevan di zaman modern, zaman sekarang ini 2026? Terbuka ruang komentar untuk pendapat kawan-kawan semua. Apapun, saya rasa sampai di sini dulu video pada kali ini. Jangan mudah percaya dan jangan lupa kongsikan video ini kepada semua dan moga bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa klik like, komen, dan share. Assalamualaikum. Jumpa lagi.